Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Liam. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Makunak ang nagasatak. Gaputa na singpet tinagbalin nga asawa. Ngam gapulang iti may sa abidot ko na perdin ti kinaragsak mi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Liam. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Liam, anak ko, sigurado ka kadi ani Diana ti kayat mo nga ikalaysa? Wananang, mariknak nga ay ayatak unay ni Diana. Katawan anyaman na kanyak ti kasasaad na. Ala anak ko, adakan ka dayta. Sika ti nagdesisyon. Awan mo't kit di ti makunakan ni Diana. Gaputa makita ka na singpet kan nanakman a babae. Husto kayo, nanang. Nagagat pa'y. Kita man, nasaya at ti trabaho na itilaksid ti kasasaad na. Kan may sa asideg tiriknakan kwa na. Masigurado nga agkaalaan kamintaw. Agyamanak, nanang. Gaputa kayat yun ni Diana para kanyak. Saan mabalin nga inakmanda ka? No may papan iti ayat, anak ko. Gapo, tasika ti masaknan iti dayta. Nanang. Ang siguraduam nga iso ti kapkap na kam. Tanarigat ti mailawan. Tanuin kalay sa mun ti may sa babae. Ison ti katakunay-nay mo iti tong palbiag. Saan amabalin asukatam, wano isinam. Gapo, tabasol dayta iti imatang ti Diyos, kan iti lintag. Sigurado ak itiriknak para kini Diana, nanang. Sipod na gayan ayat kami. Awanan ti daddo mga babae ang nakariknaak iti ayat. No di isulaang. Alangarod, kasaritam anaimbag ni Diana. Taplanwan yon ti panagkalay sayo. Siganto ti agbalin a best man iti kasarmi kini Diana pare Kurt. Ha? Nagkalaysa kayo ka din talaga? Wan pare. Sigurado ka? Saan ka nga tangag babawi? Saan pare? Nabayagan na kaayan ayat ko ni Diana. Kat awan mo ti mariknak aparikot kan ko na. Kan maisa. Andaan iti natalgad a trabaho. Iso apa nagkunak. Kabalan minti ag pamilya. Sa bagay bilibak nga kan ko na pare. Pimayag gayam iti nga opisina da. Wen pare. Gaputa nagagat. Kan ada dedikasyon na iti trabaho na. Ay, sumod lagayam Wen pare. Ay man, asino da kiti inala makaduak as secondary sponsors iti panagkasarya? Awan pa'y pare. Ha? Damagak pa'y kadagiti daduma agagayem ta. No kayat da. Mayat da siguro. Saan ba't ang narigat? Wan ba't kit diya? Malarod. Ket itapay lang. Kablaawan kan, itinaragsa ka pa nagkalay sayo. Liam, apay pala ni Diana ti asawaam. Idin tado mo tagustukan ka. Ureado ti agusto kanyak. Nilaang met Diana ti na magpitik iti pusok. Ha? Amok no apay akasta ti salsaludsudem, Rose. Ngem ure addama ko na disability ni Diana. Sana day ti pakaupayak. Gaputa na pudno ti panagayat ko kankwana. Liam. Gayem ka, Rose. Jak amo, no friendly concern day ta. Wano pa nang insulto. Iso apangasim. Di mo kuman ulitan na balik sanday ta. Ay, pasensya kan, Liam Awan intensyon ko amang pasakit kan ka. Sige, lipata mo timbagak. Kaslaawanan day chay. No pa kasta. Awisan kalapta iti umadanin akalay sami.
Excited akong iti umadanin akalay sata, Diana. Oray siyak, Liam. Jak mailadawan ti kinaragsak ko ita. Manulangan nga aldaw. Agbalin kanton a Mrs. Diana Sanchez Flores. Makaparagsak mat day ta adenggan, Liam. Ngam, talaga ka di akayatnak nga oray kastuyak. Wana, awan ti umasping iti panagayat ko ken ka. Isu nga oray niya pa iti mapaspasamak. Saanak ngagbabawi anangayat ken ka. Agyaman nak, Liam. Kasta akmat kan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Isu nga oray anya ti bagbagadag iti tattao. Jak idaikan ka no. Hawan, Diana. Di talatan ida ikaskaso. Tano isuda ti dengdenggan ta. Amang ano isupayan ti pakadadaelan ti mayat a relasyon ta. Italag ko kan kati anak kau, Liam. Tasawam ke ngaruday. Wen tatang. Angem dawata kasapay ko tadi mo baybayan. Amo kamarigatan ka iti umuna pa nagdenyayaw. Gapu nga rod iti kasasaan na. Angem sapay ko tamaan usam. Wen tatang. Ay ayatak ni Diana. Isungawan tinas ka na pagdanagan nyo. Pangasim ko tadi mo paspasakitan ti anak kau, Liam. Kakaisuna nga anak ko ni Diana. Agam kas jay pa iti kasasaad na. Agam muray no kasta. Dungdung wag ti anak ko. Iso asapay ko takas tamot ti ramidam kan ko anawan. Wen tatang, ikarik day ta. Ni tatang atalaga. Iso nga isulatan ti bagbagam iti asawa. Pasensya kayo na. Ang gapod ay ta, itinalaos apa nang ipatag ko kan kaanak ko. Agyaman nak tatang. Ikarik, di ka baybayan, nga oray na kiasawa akon. Katsapay ko tagan-an nagkalat ta ijay balay tayo. Anyamatan. Bali-baliktad matipan na ka-file dagiti papeles dito eh. Pasensya kan lakay. Insimpak itay, gaputaag kaiwarang amin. Ay. Pasensya kan ano bali-baliktad. Jakmat nga rod makita. Iso nga insimpak latan adita tapno saan nga agkaiwara. Diana, inton maminsan, di mon pakibiyangan dagiti papeles. Doble trabaho ti kastoy. Ay, pasensya kan lakay. Sige. Jakon pakibiyangan dagita files mo inton sumaruno. Tapno saan ka amarigatan. Pasensya ka ni Timbagak. Bakit? Amo ka na sayar ka. Naibagak lang day, Jay. Gapo itaglalaok nga stress kan banog ko. Uwan lakay. Di ka matanagan, tamaawatan ka. Awan mo't ngagpaiso ti serbiti pa nang isimpak. Gapo ta inulit mo matlaan. Please, bakit? Lipatam ko man Timbagak. Ang mga no seryosum kit di. Kat isupay ti pangguram kanyak. Saan kon akmat? Basit labanag dayta. Iso nga awan anyaman na kanya. Ay na, anak ko. Nagasat ka talaga ken ni Diana nga asawa. Pagkunan nyo matnanang. Tauray kas jay. Amuna ti agtagibalay. Ilutuan na ka. Ilabaan na ka. Agdalaos kas kada agplantsa. Inton malpas, sangwan ng tilaptap na. Taaramiden na matan ti trabaho na. Iso ang nagasat ka talaga, anak ko. One mitkit di ananang. Mangmanggag ko ti panagsasaom kan kwa na, Makapasair ti tinurti sa no daduma. Nanang. Saan anam na minsan anang ibalikas ka iti makapasair kan kwa na. Kasla idi na minsan,
nga insimpa na dagiti papeles nga agkaiwara iti Seledio. Di na nga ron makita ti adda ken awan surat na. Agam kasjay ket den ti imbagam ken kuana. Nagkidawak mo iti dispensar kan kuana, nanang. Wen angam nasa irmon tirik nana. Ay, amok, saan lang agtagtagare? So apang nga asim anak ko, di mon ulitin dayjay. Nanang. Di ko mapay adilawan ka. Ang jak kayat amang ngagti asawam. Iso nga italaan nga ibagbagakken ka, tadudwata. Pare, damag ko kat ada relasyon nyo ko ni Lovely. Udno ka di? Pare. Agpaiso ka di? Oh, di ka makasungbat. Kaya't ka di asawon na itapod no ti ibagbagak. Diya kilibak, pare. Kas lang amin maumao ko ni ti asawak. Ah? Kan mariknak amarigata nak gayam kan kuana. Anya? Wan pare. Kas kuman wadda papanan mi apas kan. Masapol nga dak akanayon iti sibay na. Masapol nga alalayak. Pare, amom daytan sakbay nga ingkalay sam ni Diana. Ang apay nga ita, ket pagparikutan mo ten. Legal kay mo ten nga agasawa. Diya ka mo, pare. Nga umaak nga minan iti sitwasyon mi nga agasawa. Kaya't mo asawan, ubaw ti panagayat mo iti asawam? Saan mo takasta? Apay nga nakasta, pare. Ingkarim ka ni Diana iti aldaw ti kalay sayo. Adi mo sinaan nga urean niya apay ti mapaspasamak. Ngam apay nga yakas taitan. Apay, di ka di maasyan iti asawam. Di ka makonsensya iti raramidan. Pare Kurt. Agpanunot ka na imbag pare. Sinaham ti babaim. Kat ipamaisamon ti atensyon mo ka ni Diana nga asawam. Ay na, naimas kumatisidaan ngam nakset mat. Pasensya kan lakay. Jak ngamin natansya. Kan maysa, naliwayak ta inggidang ko tinaginaw. Ay, pasensya kan balasang ko. Ay, jak mat ngamin kabailan ti bumangon itay. So adi ka natulungan a nagluto. Awan anyaman na nanang. Tirumbang ngamin kada kayo kat agina na. Kabailak mo ti trabaho iti unag ti balay. Iso na laang tanaliwayak. Naimas matlat ta ti sidaan. Kan maysa, saan mo't anak sat amin? Nasaya at ngarod no kasta nanang. Tapno adda sidaan tayo. Wen, Diana. Di ka madanagan. Liam. Apay ating magdar ka. sana ko namangan. Dapay gayam aramidak. Ngam lakay. Saan ka pa'y matanangan? Mga anak to inton mabisinak. Lakay. Apay adinak unay kasasao. Adda ka di mo nagustuhan nga inaramid ko. Awan. Nga maikawaak. Ta saan ka matasigod akas na. Wano. Marik namon apadagsenak laang kan ka. Nabanugak, Diana. Pangasim. Sardangan nak. Kaya't kunti maturog. Sorry, lakay. Ngam no bilang taada parikot mo kanya. Ibagam ko ma. Tapno amok tar aramidak. Sa anak ngamin ana irwa makastak. Kaya't kunti maturog ko nakmat, Diana. Apay aya nga adu ti bagbagam. Di ka kadi makauawat, ha? Sorry, lakay. Sige nga, Rodan. Maturog kan taagin kodak. Aghit setak laangan. Tapno di ka maisturbo iti tokbak ti laptop ko. Lakay, mabalin ka di asumuro tak itipas ka na papanam. Mga ano dapay aramidem. Adda report ko ngam saan mat arash. Aramidem kitnin.
Ang mga nukalat nga ibagada nga isubmitar mon. Agrarash kan tumanen. Liam, agpudno ka man. Apay at inakayat nga isurot. Iba inak ka din. Marigatan ka din kanya. Ha? Agsao ka kumalakay. Saan mo takasta? Sige. Mapan ka nga rudan iti papanam. Saan ako na sumurot? Kababain mat nga agpaiso kadag iti gagayem mo. Numakita dak nga asawam. Ha? Sige lakay. Agan-anak ka. Mapanakon iti silad ta. Narabyan ka si Mang Puat, Liam. Nabanugak. Di na ko masingain. Amok asaan ka nabanog. Gaputa nag-enjoy kayo iti babaim, ije na panan nyo apaskan. Anya? Lakay. Uray jak makita tar aramidam. Amok ti amin. Mariknak. Kan makita. Babantirik na kan panunot ko nga dar aramida masabali. Diana. Masaksakit anak, Liam. Saan kaya manapod no ti panagayat mo kanya? Gaputa kabalan na kaguliban. Di na kumalatan inararam. Kanin kalay sa no kastoy matlataramidam kanya. Diana. Denggam ko mapay ti Yakon kaya tadanggan tanya man ngay bagam. Gaputa dada masakit anak lang. Sige, maturog kan. Tamo ka masapa ka manin inton bigat. Tamapan mo pa'y dagasan di babae. Jak na danon ti asawa kiti kalmanin di balay pare. Anya? Apay, nag-apa kayo kadi? Saan mat? Ngam namuan nanti may papan kada kami kinilable. Iso nagdisnudo api manaw. Sinukon kanon ni katuganga kiti kalman. Anya? Linapdan kanon ni nanang. Ngam sana nagpalapad. Inala namin na nagargaret na. Daytan ti bagbagak kan kay di pare. Jak man amukan ka. Naanos mo ti asawam. Ngam apay alinukom. Jak mo pare. Nasulisog ak lang. Kan gapo siguro. Tapang panunutak apadagsan lang ti asawak gapo iti kasasad na. Sigamit lang mismo ti nagaramid iti parikot mo pare. Sulbaram det ha? Adakan ka no ay aywan manan ti asawam. Ket ipatag mon akas iti panang ipatagnakan ka. Nanang, agbabawal kay tinaramid ko. Kasapulak gayam ti presensya ti asawak. Ay, Pangasiw tatulungan dak. ay jak amuken ka, Liam. Kanayon mo't abagbagaan ka. Tunggal adda makita ka saan anasaya at atratom iti asawam. Ngam apay alinukom tinaanos kan responsable nga asawam. Pakawanan da ko mananang. Amok. Nagbidutak. Isu akayat ko nga ilintag ti amin. Nalaos ti pan nakapasakit ni Diana. Iso asana nagpaigawid idalaplapdak. Ay, kababa inti naramin mo. Anyalangan ti ibaga ni abalayan. Nanang. Ala, agrubwat ka. Kat mapan ka iti ayan ti asawam. Agkid daw ka iti pamakawan na. Ang di mo namnamaan akayat nakapaylaan. Tay di pimanaw, na ibaga na anaupay kan ka. Gaputa idi kanulada mo anaanos kakenkwana. Diana, adak. Agkidawak iti pamakawan mo. Di ka kumakayata ka sarita, Liam.
Ngam tangay adakan dito balay. Pinastrak ka. Kas pa ng respeto kan ka. Pangasim, pakawanan na ko ma. Numabalin, urnusan ta ko mati amin. Saanan? Gapot amok apasakitan naktumat lang. Ayayatan ka, Liam. Ngam kabailak na ibturan ti amin. Kan ikagumaak ti manglipat. Nasaysayaat siguro. Nupadak mo't lang tinakiasawaak. Tamok asi pupuso nga awatan nak. Agasawa ta, Diana. Agasawa ta, Liam. Ngamin sukat nak. Isa pang nga asim ta din akong rangrangan pa. Sige. Panawan kan dito Kat pumanaw kamatan. Pangasim, pakawanan nak. Agsublikan kanyak. Jakon ulitan ti inaramid ko. Bay-bayab ko man ti anak ko, Liam. Karim tupay, jasimban, iti kaaldawan ti kasaryaw, kad dinadael maw. Detakid din karim ita. Tatang, pakawanan da ko ma. Ikanda ko mapa iti may sagun daway. Napukawan ti panagtalag ko kan Liam. Iso apang nga asim. Tadi mo kumanreng-rengen pa iti anak ka. Tama ka, no pasakitam tumutlaan. Sana nakayat ti asawak ti makisinubyan kanyak, Mr. Lonely. Kat dayta ti pagsakitan unay ti riknak. Pabasulag ti bagik, no apay ang nagpasulisugak. Kat jak dimngag kadagiti pamagbagada kanyak. Nabayagan day di apasamak, ngamang namnamaak asapay kuma, tama urnos tumot lang ti amin kada kami iti asawak. Alakastan, katagyaman ak unay, to'y pagayam mo, Liam. Liam pagayam ko, biddot at talaga ti inaramid mo. Sana rumbang ang nagsapol ka iti sabali, gaputa at dala ang ti di mo kinayat iti asawam. Teko na nga ruden, rumbang asipupuso nga awatan ti asawam. Amin a positibo kan negatibo kan kuana. Ket no talaga akayat mo ang maurnos ti amin, ipariknam tinalaos a panagbabawim. Ken ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Liam, adinan inlanad ti adres na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kan iti matdireksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsakot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.